Bismillah. En ce temps-là, le ciel vivait sur la terre. Ses fils, les nuages, tourbillonnaient et roulaient au ras du sol, s'accrochant aux branches d'acacia. Sa fille, la pluie, adorait arroser le monde du haut des grands palmiers, et son plus grand plaisir était de se mêler aux eaux joueuses des fleuves. D'ailleurs, en bons voisins, le ciel et la terre se rendaient de menus services. Par exemple, quand la sécheresse sévissait, la terre s'adressait directement au ciel pour arroser ses champs et abreuver ses bêtes. Et le ciel lui envoyait sa fille la pluie. Mais un jour, la terre eut une fille, Mahura, aussi intelligente que belle et très attachée à sa mère. Mahura n'avait qu'un défaut, elle travaillait trop. Chaque soir, à la même heure, Mahura sortait son grand mortier de la case maternelle et pilait, écrasait, broyait les grains de mil et les racines de manioc. Elle pilait, inlassablement, mais le pilon était lent, si lent, que chaque fois qu'elle le soulevait, il venait cogner douloureusement le front du ciel. Oh, pardon, ciel, s'excusait-elle. Veux-tu te pousser un peu? Je n'ai pas assez de place pour mon pilon. Et le ciel, maugréant et se frottant la bosse qu'il avait au front, se haussait un peu. Mahura poursuivait sa besogne. Un, deux, trois coups de pilon. Ah, pardon, ciel, s'exclamait la jolie fille, tout à son ouvrage. Pousse-toi encore, veux-tu? Et le ciel de se hausser encore, aussi furieux qu'embarrassé. Que faire, en effet, contre une fille qui travaille avec tant d'ardeur? Mahura, quant à elle, pilait toujours. Et plus elle pilait, plus le pilon s'allongeait. S'allongeait et heurtait le ciel qui s'éloignait chaque soir un peu plus, emportant avec lui ses fils, les nuages facétieux, et sa fille la pluie, qui pleurait, qui pleurait. Tous les jours, la même scène se renouvelait. Il n'en pouvait vraiment plus, le ciel. Son front était tout bosselé et tuméfié par le pilon de Mahura. Un soir, il résolut d'en finir. Il venait de recevoir tant de coups qu'il se fâcha. Ah, tenez, je vous abandonne. Prenez-la donc, votre terre, et gardez-la pour vous. Là où je vais, foi de ciel, jamais pilon ne m'atteindra. Adieu. Rappelant alors à lui les myriades de petits nuages et la pluie désolée, d'abandonner fleuves et marigots, le ciel s'en alla si haut, que la terre s'en inquiéta, et s'il allait disparaître. Mahura, elle restait près de sa mère, avec son pilon, son mortier et ses grains. Un jour, pourtant, le ciel lui manqua. Les nuages la saluaient de trop loin à présent, et la jolie pluie n'avait plus aucune conversation tant elle était fatiguée en tombant de si haut. Alors, Mahura voulut se faire pardonner. Dans l'eau du fleuve, elle trouva une énorme pépite d'or, et au fond d'une caverne, elle ramassa un beau caillou d'argent. À la pépite, elle donna le nom de soleil, et au caillou, celui de lune. Puis elle les expédia bien vite là-haut, tout là-haut, avec des messages d'amitié pour le ciel. Si vous ne croyez pas cette histoire, levez donc la tête un soir d'été, vous vous apercevez alors que les étoiles, si brillantes au firmament, ne sont que les cicatrices des coups portés par Mahula au front du ciel. D'ailleurs, ne dit-on pas de la lune qu'elle brille comme de l'argent, et du soleil qu'il est d'or? Mais le ciel, lui, jamais ne revint sur terre.